4.2 magnitude na linog na matayan sa probinsya ng Camarines Sur asin pagtaraid na lugar. Mantang simultaneous earthquake drill pigkondusir ngunya na aldaw. Uyan report. Pasado alas 6 kasubanggi, kanyugyugunin magnitude 4.2 na linog ang probinsya ng Camarines Sur. Intensity 5 ang namatayan sa banwaan ng Ragay, kung saan may hiling sa tiendahan na ini sa barangay GRS ang paghiro kan mga nakadisplay na paninda. Napadalagan man sa luwas ang may sadiri kan tiendahan. Tapos nakikita ko yung mga paninda namin nalalaglag doon sa lalagyan. Sabi ko malakas talaga. Tapos lumabas na po kami nun kasi mataas po yung building na tinitirhan namin. Sa Talakan Fivox, nanotara na epicentro kan linog sa rayong 1 km southeast kan banwaan ng Ragay, asin tectonic ang origin ka ini. Nakamati man in paghiro nin daga nagkapirang banwaan sa Camarines Norte asin Quezon Province. Tectonic po yun, probably po isang segment ng Philippine Fault. Dugang pakan Fivox, mayong direktang kinaraman na nasambitan ng linog sa presenteng aktibidad kan Bulkang Mayon. Katakod kay inipig kundusir man sa manibaybang eskwelahan na sinupisina kan gobyerno sa Bicol Region ang National Simultaneous Earthquake Drill. Apwera sa mga personahe kan gobyerno, aktibo mang nagpartisipar sa drill ang mga estudyante asin manibaybang grupo. Sigun sa OCD Bicol, dakulang bagay ang siring na drill, tanganing masukulan kaandaman kan lambang saro sa oras kan linog o anuman na emerhensya. At ito po ay importante at the preparedness level para po alam natin kung anong gagawin pag may isang malakas na lindol. Ito din ay kahit sinasabi natin paulit-ulit na lang na duck covered hold ay lagi po itong tatatak sa isip natin. Kaibanan si Jovel Obiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.